Муус устар ыйтан саҕаламмыт үлэ сүрүн соруга музей фондатыгар харалла сытар хаартыскалары чинчийии, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии буолар. Бу сүҥкэн үлэни музей бастакы научнай сотруднига, кэлин дириэктэринэн үлэлээбит Михаил Григорьевич Лепсиев уонна олохтоох кыраайы үөрэтээччилэр сыа-сым курдук үйэтитэн хаалларбыттар эбит. Хомойуох иһин үгүс киһи аата-суола биллибэккэ сылдьар. Аан бастакы публикациябыт бу Кыайыы 75 сылын көрсө бэтэрээннэрбитин таһаарбыппыт. Онтон буоллаҕына бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьыбыт туруу үлэһит дьоннорбутун, онтон Кыайыы ыһыаҕын көрсө бу Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт Кыайыы ыһыаҕын историческай хаартыскаларбытын, онтон бу кэлин буоллаҕына музей үлэһиттэрэ бэйэлэрэ оҥорбут бу кимнээхтэрий диэн альбому сөргүтэн эрэбит. Онно буоллаҕына барыта 245 фотокарточка киирэ сылдьар эбит. Сорохторун биллибиттэр. Онтон дьэ биһиги сыалбыт-сорукпут ону салҕаан бу альбому ситэрэр сыаллаахпыт. Бу үлэ барыта аныгы олох сиэринэн музей инстаграмыгар уонна тус сайтыгар нэдиэлэ ахсын уоннуу хаартысканан бэчээттэнэр. Онон бар дьоннорун көмөтүнэн күн бүгүн 104 хаартыскаттан 300 чека киһи аата-суола чопчуланна. Көлүөнэттэн көлүөнэ кэлэн истэҕин аайы умнуллан хаалыаҕа, онон бу билигин нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан хас биирдии бу бэтэрээннэри барытын адьас ааттарын, суолларын, аҕатын аатын барытын толору суруйар гына дьаһаналлара үчүгэй буоллаа дии. История буоллаа дии. Биһи манна холобура бу нэһилиэктэн киирбит дьоннору билбэппит, оттон бииргэ алтыспыт дьоммутун билэбит. Оттон хорохтор буола вообще даҕаны кими даҕаны билбэттэр, ону бу хаамай наадалаах дьыаланы дьарыктаналлар эбит хайҕаллаах. Бу курдук дьоммут-сэргэбит сырдык мөссүөннэрин үйэтитэр, ааспыт кэм туоһулара саһарбыт хаартыскалары тилиннэрэр үлэ, нэһилиэк, улуус хас биирдии олохтооҕун кыттыһыннарар, историябытын бары бииргэ суруйарга ыҥырар хайысхата биһирэниэх эрэ тустаах. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.